Sai jojo nang liluang di dalam ngagok dosa. Sai mahe nang rohaki mangado pisudena.
so kami pumuh maka dia kita kini inanami na umastang nuay baru-baru kami mamarkite dong jumulo ni alam kesada dan dua-dua nami siap kemana keluarga dan oleh Tuhan debata amanami dan terbaik sebut sahabat kami alani mengirim kami di pada satu dulu saya kemana merebui abu yang Tuhan sabui markite satu na abla pulang siap kui bui tarapu pada pikiran nami jalan yang naik kami hamil aku betul seperdalan di pulau adat sadario pasu-pasu mahami pasu-pasu masa dulu nak akak keluarga dan yang kodo ingan anon nalang betul seperdalan di pulau adat para sahabat madlawan terus kali Tuhan takal cerita takpo sada siang pahok ni day namon guru nami di so natoon di bagasan samurang tibas pamatanna mangelek kami di bagasan untuk luon serem terohan namin podo pandaw ni bulot podo pagubati na sumuro natong mga lehon hamalumon ni parsahito ni di buro namin om alani pasu-pasu mana sa ubat na pinakena pasu-pasu ng sarsahan na kubay kami asa marikit siya di tanggal sahit siya pamatang na soniboto beyon sonihilala gabi sumuang mo siya pagkilalan ni Morunan yung tuwang kahari naman yun alam mo lupat daw ni Bulon doon pangubadi na doon mga lehon at kahamaluman ni Radam niya kaparsahiton di kamatongan ni kami doongan na tinupang ele kami marsob dan dua-dua pasaulo mo may diluhan jalan ekonomi malah madumon ni bangsa Indonesia turunan asiro nang sadubun pulau nang bangsa tane mas bagasan banang asa ni nama pulau ada dohon nama bayan acara keluarga kami di Manunggoto oh madok na doktor di kamatolan itu mauliati mati Tuhan olah mga sabro panganan Tuhan namin si sama dosa nami jalan tanggungan matani yang panggilan nami amin. Selamat jalan dong Bung. Inang jangan nangis. Inang Windy jangan nangis. Selamat jalan Bung. Iya. Udah jangan nangis ya bro. Oke, dah. Anak kamu, ang doa ka pa. Udah adik ko na mo ino, dinapan mo na di portisyon. Umpis ako na sinaw taon di ba sa naragaw. Alay mungkin na siya pinong. Pinong, siya magkurasi pa ho. Dami ako na kaya diri ak keperjalanan na sayang dia masih na sila mga luli-lulu na saya di batu-batu na diri perjalanan na inong kami ako kami sa inong na at buhay media wala buhay baju mungkin inong nung nga jalan na sinipanya ko alay asiruhan ituan dia mabuhubat rin diri kusokot saya mardenggan sa doon na inong makurasi masalah dia terlumui mak naliyo siya kaya anak ko dia matutututu saharami nagabi madungani kami sa loob na naong tininggal hono mo hindi may nung na utarbay na wala siya na wala mo kaya yung salamat siya ng Mario inong salamat tinggal Mario Selamat jalan Malinong na. Selamat jalan Malinong. Sementara mengurangi masalah itu Malinong dah sayang bukan sudah saja Malinong. Selamat jalan Malinong dah.
kailan kita balik sa magulang. Sa mahamon ka. Tingnan tayo ng musulo. Napasulang ka. Dahil, tatangin mo ako. Buwan mo, terus di salam. Tangin mo gawin ito, buwan ka din lang. Andiyan, kami ang kapag-ilang ng sumuntaw. Sinata sa mga sekolah. Para sila na pagpupaw mo. Gawin yung mga aso na. Kita pala sa amin ng Luzmi. Na yung mga usahan ko na ito. Ada bawa saya nama ini baru mak. Kalau nak kuri ni dengan aku mak. Bukan saya tahu mak. Sudah mengenal kau. Kita pukul ini bukan wih memang aku. Ini saya pada sebab kita tengok. Aku rasa masalah dia ni kebering. Selamat tinggal di hari. Hidup nama mo. Makuras na sa mga iswi. Pero pagkauda makinangga. Saya na iswi, ipiyan mo. Bahan mo sila kasahi. Unang garo kong naman. Pilipili yung kayo mataliyan ka. Pinapagkauda yung nangga. Walang pumamagpan iswi. Sahi. Oras mga ang iswi ng tayo muda. Terakhir janji utama dengan kau. Ulangnya kita kau bilang. Sama kita pulang dari rumah sakit. Namanya kita pulang tapi memang berbeda jalan kita. Maaf ya Bob. Itu belum tempat kami bahagia ke depan. Tapi lebih sayang itu kan sama Bob. Bagi lo pun di sana ya. Ingat kami ini. Tengok kami, tegurlah kami kalau kami salah ya, Bu. Selamat tinggal, loh. Selamat jalan, ada pun kamu tinggal dari kami.